Ya, atas nama Ibu Nurlaini, utusan dari Pasar Runding yang sudah bersama kita, sapa terlebih dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, bagaimana kabarnya Ibu? Baik Bu, alhamdulillah Baik, sehat. alhamdulillah sehat. Ini kalau boleh tahu usianya berapa Ibu? Umurnya berapa? Umur 50 lebih 50 lebih ya. Dari Pasar Runding kemarin dengan siapa Ibu? dengan anak Dengan anak ya. Untuk hafalannya sudah berapa lama nih dilakukan? sekitar 2 bulan lebih lah. 2 bulanan ya. Masya Allah. Berarti sudah siap tampil ya untuk hari ini ya. Insya Allah. Ya, untuk teknis lombanya sama dengan peserta sebelumnya. Tadi Ibu sudah mengambil soal dan menyerahkan kepada Dewan Juri ya untuk nanti dibacakan. Nah, langsung saja nih Ibu, jika nanti ada tanda bel 1 kali itu artinya bel teguran. Jadi jika ada bacaan yang salah Ibu langsung perbaiki saja ya. Jika ada tanda bel 2 kali itu artinya ganti soal, dan jika ada bel 3 kali itu artinya soalnya sudah selesai. Nanti Ibu langsung akhiri saja ya. Oke, sudah siap? Kita mulai langsung saja. Oke, tetap tenang Ibu. Baca bismillah. Ya, jangan terburu-buru. Ya. Ya, dipersilakan Pak Ustadz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغشاقا جزاء أو وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. Soal kedua وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Soal ketiga إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى
أرأيت الذي ينهى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يراه كلا لئن لم ينته كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب Sadaqallahul azim. Alhamdulillah sudah selesai ya Ibu ya. Ya langsung saja kita dengarkan komentar dari kedua dewan juri kita. Apakah ada koreksinya? Dipersilahkan Pak Ustadz. Ya baik, alhamdulillah lancar ya Bu ya. Satu masukan saya Bu, ketika mematikan huruf jangan dicuri napasnya, nanti dianggap saktah. Daw wala syaraba jaza'aw wifaqa, curi-curi. La yarjun, ada saktahnya, berhenti sejenak. Saktah itu berhenti sejenak baru melanjutkan. Itu usahakan jangan curi napas. Ada beberapa kali tadi termasuk di bawah jazaa'an mir rabbika ata'an hisaba. Itu diusahakan jangan ya Bu ya. Baik, terima kasih. Ya, terima kasih kembali Pak Ustadz. Selanjutnya kita dengarkan dari Ibu Rosdaniwati AMA, Ibu. Ya, terima kasih. Ini masalah makhraj ya. Makhraj seperti gha itu kita tebalkan Bu ya. Termasuk itu apa? Huruf-huruf isti'la ya. Kemudian itu tadi kenapa berhenti? Kalla la illam yantah. Kenapa berhenti Bu? Enggak ada tanda lam situ. Enggak ada. Bagusnya itu dilanjutkan. Kalla la illam yantahi lanasfa'am bin nasiyah ya. Hanya itu koreksi dari saya Naya. Iya baik, terima kasih Ibu untuk koreksinya. Dan terima kasih juga ya untuk Ibu Nurlaini, utusan dari Pasar Runding yang sudah berpartisipasi dalam lomba surah pendek ini.